الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Nou finn koz lafwa pase, frer an Islam e ser an Islam, sertenn bann informasion, sertenn bann rapel konsernan lamor. Me, frer an Islam e ser an Islam, kouma nou tou finn dakor ki lakestion de lamor, se enn de bann rar kestion ki pena diverzans, ki li swa enn mizilman, ki li swa enn kretien, enn zwif, enn indou, enn boudis, enn ate, bon dimoun, move dimoun, zot tou kone zot pou mor. Kat kiksoz ki konsernan lamor, nou tou dakor. Nou tou kone nou pou mor. Personn pa kone kot sa li pou mor, kan li pou mor, dan ki leta li pou mor. Personn pa kone. E nou tou dakor lor la. Parski se la lasertitid. Me kontrerman a bann Zwif, bann kretien e bann lezot relizion, Lislam finn montre nou prosedir ki nou bizin fer kan lamor pe apros avek nou. Ki nou bizin fer kan lamor pe apros avek nou. Kan lamor pe apros avek nou, frer an Islam, kan nou pe dir nou dan nou lakaz, bann prosedir la swa pou aplik lor nou, swa nou pou aplik sa bann prosedir lor enn dimoun dan nou lakaz. Nou pena sorti de la. Taler, demin, dan kelke zour, dan kelke semenn, sa bann rekomandasion la ki nou bizin aplike, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, nou bizin aplik sa lor swa nou fami, nou mama, nou papa, nou frer, nou ser, nou madam, enn madam so misie, so zanfan, nou pena sorti de la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki parfe. Mem pandan sa moman la, nou bizin gard nou limit antan ki mizilman. Nou ena bann regleman. Mem dan nou kontantman, dan nou sagrin, dan nou sitiasion fasil, difisil, ena bann regleman ki reglemant nou lavi antan ki mizilman. Malerezman, frer an Islam, par mank de konesans konsernan prosedir lamor, prosedir ki vinn avek lamor, par mank de konesans, boukou bann erer nou fer, katastrofik, ki sa kapav kout enn dimoun ser, kapav kout li so jannat. Sa bann neglizans ki dimoun fer kan lamor finn vinn dan so lakaz, sa neglizans la kapav kout li jannat, oubien kout so fami jannat, par so neglizans. Ou mama pe mor, ou lignorans e ou neglizans kapav fer li al dan lanfer. Ou zanfan pe mor, ou madam pe mor, ou misie pe mor. Sa bann neglizans, se bann neglizans kout extra ser. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala oule ki nou sorti dan sa dunya e nou gagn so pardon. Allah oule, kan nou kit sa dunya, nou gagn paradi. Se pou sa ki li finn met bann prosedir. Pou nou pas par sa bann prosedir, e kan nou sorti, nou sorti avek enn bon fason, nou al kot Allah. Premie erer ki lamazorite, a 99 % dimoun pe fer sa erer, e kan ou reflesi komie ladan, sa ki'nn mor, inn fini katastrof pou li. Par lignorans. Kan dir lignorans tue, wi, lignorans pa zis touye, lignorans fer met dan lanfer. Premie erer ki laplipar de nou finn fer e pou fer ankor, si nou pa pran kont lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, pe dir ki kan dimoun dan leta de sakarat, kan leta de sakarat, li bizin prepar li pou lamor. Zordi, kan nou dir enn dimoun, to kone al get entel li dan sakarat. Dan kontex morisien, sakarat ki vedir? Dan kontex mousalman Moris, ki an zeneral zot kategori jahil, alor sakarat vedir ki li fini perdi parol, so lizie inn fini gagn vwal, inn fini redi, so lipie inn fini glase, li dan sakarat, ki pa neseserman vre. Sakarat, se pa sa, sa. Sa se dernie letap de sakarat. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa letap la, apel sa letap de gharghara. Gharghara, se dernie letap dan sakarat. Me sakarat, li koumans bien avan. Li kapav koumans kelke minit, kelke segonn avan, kelke zer, kelke zour avan sakarat koumanse. Alor, enn dimoun, kan li rant dan leta sakarat, li bizin koumans, li bizin fini pare pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa moman ki nou apel sakarat, nou dan kontex morisien, sa moman la, se, kouma dir, enn peryod kot nou pa kapav retourne, fini la. Non-retour sa. Nou pa pou kapav rekil an aryer. Nou pa pou kapav rekoumans enn nouvo lavi. Nou pa pou kapav rod enn lot sans. Inna Allaha la yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Hadis Bukhari, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah, li pa aksepte, oubien li aksepte, Allah san dout li aksepte pardon ki enn dimoun ki pe mor. Kan li demann pardon, Allah aksepte osi lontan li pa fer gharghara. Pa'nn koz sakarat li. Li'nn koz gharghara. Gharghara, kan dimoun, si ou'nn temwagn lamor, se sa son ki sort dan so lagorz, ki sinboliz ki rouh finn ariv kot so lagorz. Li koumans fer koumsi li pe ronfle. Sa apel sa gharghara. Apartir de la, se dernie letap pou enn dimoun kit dunya, fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Soura Qaf, ki kan nou pou anlev sa vwal lor to regar, to lizie, sa regar, sa kiksoz to pou trouve la, li telman dir. Sa se letap kot rouh inn ariv kot so lagorz. Tro tar aster. Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. La, ninport ki li pou dir, Allah retourn mwa, Allah pardonn mwa, pena okenn valer dan sa moman. Me kouma nou dir, sakarat li koumans bien avan. Sakarat li koumans bien avan. Kom prev ki dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dimoun ti dan leta sakarat e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koz ar zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe koz ar zot, zot ti pe kominike dan leta de sakarat. E pli gran prev, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dan sakarat. Li pe pran konesans, li tom san konesans. Li regagn konesans, li retom san konesans. Li pran delo, kouma li gagn konesans, li rins so figir. Li dir, "Ya Aisha, radiyallahu anha, ala inna lil mawti la sakarat." Mo pe gagn sakarat difisil. Dan sa lamor, mo pe gagn extra sakarat. Ki vedir ki enn dimoun, li kapav, dan leta sakarat, li koze. Donk, frer an Islam, kan enn dimoun, li rant dan leta sakarat, li ankor kapav kominike le komansman de sa sakarat. Lerla, ofiramezir, sa sakarat, li koumans, li kontign, sa sakarat, li kontign, vedir anpire ziska li perdi so konsians. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koumans koze ziska li koumans tom san konesans, perdi konesans, ziska ki enn sel kout, linn al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kan enn dimoun rant dan sakarat, alor, nou pa konn, vedir, kouma sa sitiasion la deroule. Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, seki bann anz, Malakul Maut, li vinn ver sa dimoun, dapre so amal, dapre so aksion, bon oubien move. Li vinn avek sa dimoun dapre so aksion. Si enn bon dimoun, li vinn dan enn fason ki donn li enn bon nouvel, zoli, atiran. Si enn move dimoun, li vinn dan fason ki sa dimoun la merite, efreyan, et cetera. La, sa dimoun, vedir, li kone li pou mor. Li kone li pou mor. Parey kouma enn dimoun, dokter inn dir li, kanser inn fini anvayir to laservel. To zour konte. Enn zour, enn zour edmi forse. Allah subhanahu wa ta'ala konn pli, ti kapav de zour, trwa zour, inn fini. Ena sertenn maladi, nou kone ki li pou mor, me kan? Dan enn zour, dan enn zour edmi, dan enn semenn, dan enn mwa. Me li kone li pou mor. Sa dimoun ki li finn rant dan leta de sakarat, li kone li pou mor. Me kan, ki zour, ki ler, dan ki lasam, dan ki leta li pou mor, avek iman, avek kouf, oubien lor kouf, li pa kone. Me li kone li pou kit sa dunya, li pou ale. Pou set rezon, ou trouv sertenn bann kiksoz misterie deroule, ki ou trouv enn dimoun, li vini, li vinn rann ou vizit, ou frer vinn rann ou vizit, to kone, depi enn semenn, de semenn, ou pa vinn kot twa, be, mo pa pou retrouv twa ankor. Ep, kan ou tann lakaz, ou linn mor. Oubien, li pe vinn rann ou vizit, mo pe al fer oumra, petet samem nou dernie, oubien mo pa pou retourne ankor, mo pou res laba mem aster. Ou pa pe realiz ki li pe dir. Apre ou tann linn mor. Oubien ena dir ou kareman, mo pou mor, mo vinn get twa, be mo fer twa salam, mo pou mor aster. Li mor vre. Alor, sa se enn kiksoz misterie ki nou pa konpran, me seki nou konsian ki dimoun la, dan leta de sakarat, li trouv anz de lamor. Alor, sa se enn kiksoz ki reel. Kan enn dimoun inn ariv sa limit, sa maladi ki nou trouve se sakarat, li mem li santi li, li pou mor aster. Sa santiman lamor ki nou tou krwayan, nou santi nou pou mor ninport ki ler. Nou pa kone eski nou pou viv taler. Nou pa kone eski nou pou viv demin. Nou ena enn malad, nou gagn lafiev. Me kan enn dimoun pou mor, sa santiman la, li for dan li. Kan ariv sa, ki li bizin fer? Kan ariv sa, ki li bizin fer? Oubien kan ou trouv dan ou lakaz, enn dimoun inn ariv sa sitiasion la, ki zot bizin fer? Premie kiksoz ki erer ki nou fer, me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann otreman, "Laqqinu mawtakum la ilaha illallah." Dir li, dir la ilaha illallah. Dir li, dir la ilaha illallah. "Laqqinu mawtakum la ilaha illallah." Kifer dir li, dir la ilaha illallah? Parski sa se enn kado ki Allah finn donn nou, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Selwi ki so dernie parol, la ilaha illallah, li pou rant dan jannat, pe inport ki pou ariv li. Me selman li garanti, si li sinser, si li konpran ki vedir la ilaha illallah, si li realize ki vedir linplikasion la ilaha illallah, li pou rant dan jannat, inshallah. Dir li, dir la ilaha illallah. Explik li ki vedir la ilaha illallah, si li pa ti kone. Dir li, dir, explik li, Allah inik, Allah pena asosie, pena madam, pena zanfan, Allah pa bizin partner, pena okenn asosiasion, okenn intermedier, Allah li inik. Alor, fer li konpran sa. Lanplas ki nou fer sa ki nou fer nou. So piti inn vini, so frer inn vini, so zann inn vini, so belfi inn vini, ayoma, ayoma. Me kan nou pou donn li lokazion pou redres so relasion avek Allah? Nou pe touf li, sakenn inn otour li, li pe kriye, plore. To pe kit mwa, to pe ale, kouma mo pou viv? Bay, ou kriye ou pa kriye, li pou mor mem li. Donn li so sans. Si ou'nn viv 60 an, frer an Islam e ser an Islam, ler pli presie dan ou lexistans, pa dan ou lavi, dan ou lexistans, se sa moman la. Sa moman la, ler ki ena plis valer dan ou lexistans, kan ou res kelke segonn pou perdi konsians e ou pou al kot Allah biento. Kouma nou kapav bril sa sans? Nou bril sans nou mama, nou papa, nou bann zanfan, nou bann fami. Nou koz nonsens dan sa ler, nou perdi so letan. Donn li so letan. Parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe al rann vizit bann dimoun dan leta de sakarat, li dir li, "Kouma to resanti twa la? To'nn pare?" Sahaba la dir, "Mo per, mo per mo aksion ki mo'nn fer, selman mo pe anvi zwenn Allah. Mo pe inpasian pou zwenn Allah, se mo per kan mo mazinn sa ki mo finn fer." Kondisionn li pou al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, premie kiksoz, frer an Islam, kan ariv sa dan nou lakaz, oubien si nou, nou dan sa sitiasion la, nou fami bizin konn sa prosedir. Presipite pou fer nou dir la ilaha illallah, me pa selman dir, Parski sitan nou lwin avek lakonesans, explik nou la ilaha illallah dan sa moman. Deziem prosedir, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe exiz de nou, matin e swar, enn gran ibadat ki apel at-tawba. Toubu ila Allah, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Fer tawba, o bann ki ena iman, fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala, si zot anvi fer viktwar. Lanplas, ankor enn fwa, nou kriye, plore. Lanplas nou disturb sa dimoun ki pe mor. Lanplas tou dimoun pe vinn rat li vizit. Li dan leta de sakarat. Li pe bizin fer sign de tet. Li pe bizin dir mo bien. Li pe bizin dir sa. Me les li fer tawba. Invit li pou fer tawba. Ordonn li pou fer tawba. Tre inportan, frer an Islam, ki nou kit sa dunya e nou gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, se enn garanti ki nou met dan nou kote, kan nou pou al kot Allah, sa papie garanti. Tawba, stanpe lor la. Selwi ki finn gagn tawba, tou sa ki vini par laswit finn fasil. Me selwi ki pa'nn gagn tawba, li pou dan sispans, ziska ki Allah so desizion final vinn tonbe, rezilta sorti. Me nou, nou pa atann dernie moman, nou fer tawba ki nou gagn Allah so pardon avan ki nou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, deziem kiksoz ki inportan, frer an Islam, dan nou lavi, nou edik nou madam, nou edik nou zanfan, o mo madam, o mo zanfan, dan moman si mo pe mor, mo lor lili, ordonn mwa pou fer tawba. Ankouraz mwa pou fer tawba. Rapel mwa tawba. Toubu ila Allah. Fer tawba. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Fer vit, gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. Napa al kot Allah san tawba. De, vedir, prosedir ki tre, tre inportan, lanplas ki nou fer bann erer, nou preokip sa dimoun ek lezot kiksoz, nou plengne, nou fer erer, parski ena boukou bann problem ki nou pe fer pou sa mourda. Lanplas nou dir li fer tawba, lanplas nou pe rakros li avek Allah, nou pe kriye, plore, e nou pe pini sa dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innal mayyit la yu'adhab bi bukai ahlihi alayhi." Nou pa kone nou, parski nou pa anvi aprann. Apre mo pe kriye, "Mo mama, mo mama pe mor." Ou enn kriminel, parski akoz ou li pe gagn pinision. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa moman, lamante, kriye, plore. Lot la pe tom san konesans. Lot la inn tir so hijab lor li. Lot la inn zet so lekor. Lot zom la, li tap so latet ar miray. Sitan li pe plengne. Laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Li pa parmi mwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pe kriye koz nonsense. Kouma mo pou fer san twa? Kouma mo pou viv san twa? Sa se dialog, vedir prefere bann madam. Kouma mo pou viv san twa? Li ki ti pe fer ou viv. Allah subhanahu wa ta'ala ki ti pe gard ou lavi, prezerv ou. Pa ou misie. Wi, ena enn relasion, me pa dir, kouma twa, si twa, mo fini, mwa pou kapav viv aster, mwa pou gagn manze, bwar, mwa pou gagn nanye, to fini ale. Fode pa nou koz nonsense. Laysa minna man da'a bi da'wa al-jahiliya. Selwi ki koz kiksoz ki kontrer a bann paramet islamik, li pa parmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam le jour du qiyama. Laysa minna man latama al-khudud. Bann ki tap kalot, ayo, vie bann vie dimoun tap lestoma. Lot la pe tap so latet dan miray. Pa parmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa shaqqa al-juyub, li desir so linz, li ris so seve, li kriye. Sa se pa bann atitid enn mizilman, se atitid moushrikin ki nou'nn erite dan Lenn, dan Bangladesh, dan bann pei aziatik. Nou'nn amenn sa ar nou e nou fer vilin kan Malakul Maut dan prezans sa mourda, olie nou donn li trankilite, li gagn pinision ar nou. Nou pe pini li, nou pe tortir li, e dimoun la, zour an zour, li ankor pe res koumsa mem. Apre li dir, "Mo kontan mo mama." Apre li dir, "Mo kontan mo papa." Apre li dir, "Mo kontan mo fami." E li mem lasours pinision de sa fami. Alor, swiv prosedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al-qalbu yahzan, wal-aynu tadma, wa la naqulu illa bima yurdi Rabbuna subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo leker fer mal, mo larm pe koule." So garson mor, Ibrahim, radiyallahu anhu. Me selman, li dir, "Mo leker fer mal, mo larm koule," me sa labous la, li koz zis sa ki bon. Li pa koz kiksoz pou fer Allah ankoler. Se sa le mizilman. Kan lamor finn vinn zwenn li dan so fami, li kontrol so labous. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Celui qui croit dans Allah et le jour du jugement dernier, ki li koz bon oubien li gard silans. ومن صمت نجا. Et celui qui garde silence, li fer viktwar devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lanplas ou koz nonsense, gard silans, ou fer viktwar. Me kan ou koz nonsense, ou gagn pinision avek Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem rekomandasion, frer an Islam, ki tre inportan. Trwaziem rekomandasion, premie, la ilaha illallah. Deziem, mo dir li fer tawba. Enn mizilman, li mizilman dan so moman de sagrin, dan so moman de kontantman, dan so moman kot li ena larzan, kan li mizer, kan li ena lotorite, kan li sibir lotorite de kelkin, li res touzour mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte dan leta de soumision kom enn mizilman. Mo bizin pran responsabilite. Konbien dimoun? Sink fwa namaz. Sink fwa namaz. Din, dan din tou. Ekout kozri tou. Me selman, de ler kot enn dimoun, ou kapav dir vreman li enn relizie oubien pa enn relizie. De moman. Kan li marye, kan so tifi marye, kan so garson marye, oubien kan li mor. De moman, ou kone, be sa, ti pe badine sa. Ti pe badine, kouran la, ti pe amenn li dan masjid. Selman, nowhere. De moman ki ou dir, get sa, get sa problem la. Sa bay la, dan so lamor koumsa ena zis tou. Ena haram, flerte, sa ena pe fer galan ek sa ena la. Dan mayet, belfi avek bofrer ena lot kote, sa ena pe get televizion, sa ena pe koz politik, sa ena pe fer ribat, sa ena pe met tas lor lot la la. Mayet sa. Ou get zot mayet, bida, pa bizin dir, bida, fler roz, brode, kanf, tou sort kalite kiksoz ki napa exis, ki pe mete exis ek pa exis, shirk, invansion. Alor, ou dir, be bay la, be, pa ti enn dimoun ti pe swiv Koran, hadis, pa ti enn tawhid, sa ki'nn ariv li la. Non. Finalman, de plas, de reper pou dir vreman dimoun lor sime drwat. Kan so fami marye, kan ena lamizman kot li, maryaz, oubien ninport ki selebrasion, e kan ena lamor, lerla ou trouv sa so test case. Alor, li inportan, frer an Islam, kan dimoun pe mor, oubien ou kone ou fami, ou per ou fami, ou bizin desarz ou responsabilite, ou bizin ekrir ou wasiyat. Mo anvi mo lamor koumsa, mo anvi ki li koumsa dan mo lakaz, mo anvi ki intel fer mo mayet, mo anvi ki pena sa, mo ordonn zot ki pena tel zafer, tel zafer, pou ki sa dimoun la, li pa pran enn lour fardo, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn tou dimoun. Si ou ti sef de lafami, ou pa'nn pran responsabilite, ou pe mor, bann la inn fer tou nonsense dan ou lakaz, be ou pran sarz, ou pou ale kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pa posib ki enn lakaz mizilman, zis zour lamor, madam pe patouy ar misie, inn met sez, lot la pe rantre, pe frot ar madam, tou sort madam, tou sort kalite dimoun inn vini, kan ou tann zot ou asize, sa ena la pe koz, sa ena la, sa ena la pe dir, we, li ti pe gard tel madam, get inn mor, fini ale, en. Lot la pe dir lot la la, lot la pe fer lizie dou ek lot la la, lot la pe fer demann. Si mo koz manti, ou dir mwa. Pa koumsa mem ki nou mayet deroule? Koumsa mem nou mayet deroule. Dan lakaz, enn lakaz islamik pel-mel, finalman pena hijab, finalman madam la dan so traka linn bliye abiy kouma islam, so misie pe mor. Abe non, frer an islam e ser an islam. Dan sa moman la, se mem nou tes sa. Dan bo tan, tou dimoun kapav pratik lislam. Tro fasil sa. Kan vreman ou konn ou kara, dan bann moman difisil, lerla ou konn ou kara, lerla ou kone vreman ki ete solid ou solid. Me fodre pa ou fel dan sa ler la. Fodre pa enn lakaz mousalman, dan lepok lamor, so lakaz vinn, kouma dir, ena zis tou tit ou kapav donn sa lakaz, exsepte lakaz islam. Pa kapav. Ou bizin konn ou paramet. Lalwa Allah aplike mem kan dimoun pe mor dan ou lakaz. Lalwa hijab aplike. Lalwa mahram aplike. Lalwa tawhid aplike. Lalwa Koran, Sunna aplike. Allah subhanahu wa ta'ala, li ankor Allah pandan ki enn dimoun pe mor dan ou lakaz. Fodre pa dan sa ler la, ou ena enn kalite souples ki ou dir, non, me mo donn sa zour la seytan. Pa enn problem, Allah konpran, mo pe mor la, Allah konpran. Oubien mo garson pe mor la, Allah bizin konpran. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, komie lamor inn pas dan so lame? Ou krwar koumsa mem ki Allah inn fer lamor pas dan so lakaz? Pou donn nou lexanp. So garson inn mor pou donn nou lexanp kouma li'nn konporte. So tifi inn mor dan so prezans pou donn nou lexanp kouma li'nn konporte. Pou nou pa dir, "Me non, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn pas par sa," li'nn pas par sa li. Me li'nn donn nou lexanp. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sertennman, dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn bon model. Ena enn model. Pran li kom model. So prop tifi, radiyallahu anha, pe mor. Li pe dir, li pe donn linstriksion, bengn li avek sa. Bengn li avek tan delo. E met kanf alafin. Fer sa, fer sa. E answit, kan zot fini, fer mwa kone, mo pou vinn, vedir get li, e anbras so tifi. Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me tou dan kad. Leker gro, so garson inn mor, dan kad, tou kiksoz dan lalimit. Se sa le mizilman. Sa se enn mizilman. Pa zis kan bo tan, tou dimoun, vedir zour Eid, tou dimoun pe vini, donn lame, aktar, sourma, zeroyom, sa mizilman. Sa dan ge sa, tou dimoun kapav sa. Me se sa nou challenge, ki dan bann moman parey, nou bizin mizilman, e sa, Allah, vedir get sa avek boukou latansion. Allah subhanahu wa ta'ala atantif dan bann difikilte, kouma ou konport ou? Dan bann tes, kouma ou konport ou? Parski sa ki ena valer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, si ou trouve, li finn gagn, vedir sa tit meyer, probableman meyer profet apre Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim, كان أمة واحدة. Ibrahim ti enn umma, ti enn lider an limem. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lord pou inspir li depi sa model Ibrahim alayhi salam. Koumsa, hein? Non, pa koumsa sa. Li'nn pas dan enn tes extraordiner, dan tes ki ou konn valer enn dimoun. Alor, ou tes pou vini, swa oumem vizavi ou fami, swa ou fami vizavi ou, nou bizin res mizilman. Se sa ki apel, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte dan leta ki nou mizilman. Nou mizilman dan nou lekor, nou mizilman dan nou lakaz, nou mizilman dan nou fami. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, konsernan Yaqub alayhi salam, ki pe dir so bann zanfan, ما تعبدون من بعدي؟ Ki zot pou adore apre mwa? قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Allah subhanahu wa ta'ala finn met boukou lexanp dan Quran. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe kit dunya, li pe ale. Li pe dir, لعن الله اليهود والنصارى. Modi bann Zwif e bann kretien, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Zot finn pran tom de zot bann profet kom bann plas pou fer sizda. Yaqub alayhi salam pe ordonn so zanfan, pe rapel li, pe verifie, be ki to pou adore apre mwa? Zot donn garanti, nou pran langazman, nou pou kontign ador Allah, sa ki to ti pe adore, sa ki nou bann anset ti pe adore. Abien enn papa, li bizin, dan sa ler kan li santi lamor finn vinn ver li, li napa dir vini, sa kanpman la pou twa, sa loto la pou twa, sa pou twa. Zis dunya. Zis dunya. Piti la osi parey, zis dunya. Lager fini koumanse la, papa dan ICU. Lager fini koumanse konsernan karo la. Be li finn koumans alim dife konsernan lakaz la. Lot la fini manigans par isi. Ena pou fer longanis tou la la, lot pou vinn fou la pou li gagn sa. Tou te permi dan sa ler. Bliye axirat. Bliye ki les sa dimoun la anpe. Les li gagn jannat pou li sa. Servi li kouma Allah finn dir ou. Si bizin servi inpe pou fer soulaz so pasaz depi dunya ver lodela. Non, nou galoup deryer dunya. Ziska la osi dunya. Ziska la osi lager. Laplipar mayat, laplipar sitiasion mayat, lager. Lager dunya. Lager leritaz. Lager larzan. Me Allah subhanahu wa ta'ala, alor pe montre nou, enn dimoun, li bizin fer so devwar. E sa, se pa kan ou rant dan sakarat ki sa pou marse. Ou bizin kontinielman rapel ou fami, Allah wahid, Allah enn sel. Pran langazman. Mo pena nanye otan si apre mwa to ador enn lot apar Allah. Pa pran sa enn kiksoz sinp. La, la fek la, al lor zournal. Al lor zournal. Zoli, zoli non, Abdul Razak, inn sanz so non, inn vinn Feel Love. Al lor zournal, gete. Al zournal, bizin lir zournal, frer. Pa zis imam lir zournal. Donn mwa informasion, pa zis mwa pou donn ou informasion. Al gete Mousalman, lari Madras ki pe fer, ale. Zoli, zoli non. Abdul Razak, Abdullah. Fini, so non Love. Ti Abdul Razak, li met so non Love. Savedir, pa zis sa lavey sa, mo frer. Ou bizin kontigne. Pa souzestime, non, mo garson to krwar pou vinn Zwif? Mo garson pou vinn ate? To kapav krwar. Wi, li kapav vinn enn soz, prostitie. Li kapav vinn enn zougader. Me ate, non. Sa dialog la, petet ou ti kapav dir sa 30 an de sela. Parski bay la, vakabon lontan, wi, ti koumsa li. Napa fer nanye li. Ni namaz li pa fer, selman so dimoun li pou ale. Pork li pa pou manze. Li pa pou manze kadiani. Sa lepok avan sa. Zordi, la ou pena garanti lor ou prop lekor, kouma ou kapav garanti ou zanfan? Kouma ou kapav garanti ou madam? Personn pena garanti. Nou bizin veye ki, kan nou pe sorti, nou pe ale. Parey kouma nou pe kit Moris, nou pe al Oumra, nou pe al fer biznes dan Thailand, dan Lasinn, nou fini pran tou prekosion ki nou madam pa mank nanye, nou zanfan pa mank nanye. Mo fini signal mo frer, e si ena kiksoz, zet enn koudey. Fer enn ti letour ek to madam tanto. Ou fini pran tou dispozision pou 2 semenn, pou 3 semenn labsans, me pou labsans indefini ziska Yawmul Qiyama, ou pa pran prekosion. Lavey, ki ou pou galoup par isi, par laba, non. Bizin kontign rapel, rapel ou frer, rapel ou zanfan, rapel ou madam, rapel ou fami, ou mama, ou papa. Allah, desarz ou responsabilite. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Alladhina in makkannahum fil ard." Desarz ou responsabilite kan ou pe mor. Selwi ki Allah finn donn li lotorite lor later. Pa pe koz zis pou kalif sa. Pe koz pou ou, sef de lafami. Ou ler fini arive. Ou pe ale aster. Ou mision pe termine. Me la ou ankor ena konesans, ou ankor accountable devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki ou bizin fer? Alladhina in makkannahum fil ard, bann ki'nn gagn lotorite lor later, bann sef de lafami, ou devwar, aqamus salah. Mo garson, mo tifi, mo bizin zot tou inn reyni devan sa dimoun ki dan sakarat, mo ordonn zot sink fwa salat. Aqamus salah. Wa atawuz zaka. Mo ordonn twa, mo garson, Allah finn donn twa larzan, Allah finn donn twa biznes. Wa atawuz zaka, donn to zakat. Wa amaru bil ma'rouf, mo ordonn twa, intel, to zanfan pe fer erer, mo'nn trouv tel erer, mo ordonn twa ki to koriz sa erer. Mo ordonn twa, to tifi, to madam, pa pe abiy kouma dinn, mo donn twa lord, mo garson, ki to inpoz Islam lor li, to invit li ver Lislam, intel, to frer koumsa, mo madam, donn li, ordonn li salat, ordonn li Islam. Aqamus salah, wa amaru bil ma'rouf, wa nahaw anil munkar, e anpes lemal. Walillahi aqibatul umur. Alafin, Allah li, li pou, vedir, met stanp. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou, vedir, desid ou sor. Lor la ki Allah desid sor. Pa lor akoz ou nom Abdurrahman, pa akoz ki ou gagn tre mizilman, pa akoz ou papa ti enn haji, ou papa ti maulana, oubien imam, finalman, ki ave, Allah get figir papa piti. Non, pena papa piti isi. Sa malprop ki ena papa piti. Dan Islam, pena papa piti. Dan Lislam, pena papa piti. Dan politik malprop, gagn vomi. Sa ki ena, vedir, kiksoz parey. Dan Lislam, pena relasion, Allah napa get figir. Allah get aksion. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Hadis ki raporte par Muslim. Allah, li napa get ou laparans, ni ou get ou zes, ou bataz. Allah pa get tou sa la, li. Allah, li get ou aksion e ou leker. Parski Allah, li trouv leker, li. Li trouv alinteryer ou sinserite e li get ou aksion. Alor, sa ki inportan, ou pran ou responsabilite, lerla ki ou pe mor kouma enn mizilman. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Get kouma li profon sa parol, get kouma li profon sa verse Koran. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn fer nou pe viv, tan bien ke mal, avek nou defo, avek nou mankman, inshallah, nou pe fer inpe sa ki bizin fer. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala amelior nou sitiasion vizavi li, vizavi sa Lislam, vizavi lobeisans Allah, e osi nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe kit sa dunya, fer nou kit li avek sa sinbol Islam, avek sa atribi mizilman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqimis salah. Inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.